Kaşan şehrindenim. Fena sayılmaz halim. Bir lokma ekmeğim var, biraz aklım. İğne ucu kadar da zevkim. Annem var, ağaç yaprağından daha güzel. Dost var, akan sudan daha iyi. Ve Allah, burada yakındadır. Şebboylar arasında, uzun çamın altında, suyun bilincinde, bitkilerin kanununda. Ben Müslümanım. Kıblem bir kırmızı güldür. Namazlığım bir pınar. Mührüm ışıktır. Ova seccadem. Penceremi titreştiren ışık ile abdest alırım. Namazımın içinden ay geçer, taif geçer. Namazımın bütün zerreleri billurlaşır. Namaz kaybolur, taş görünür. Rüzgar, selvilerin üstünde ezan okuduğunda namaz kılarım ben. Otların tekbirinden sonra, denizdeki dalganın gamedinden sonra namaz kılarım. Kâbem su kıyısında, Kâbem akasyaların altındadır. Kâbem bir esinti gibi bahçeden bahçeye, şehirden şehire gider. Hacerül Esved'im bahçenin aydınlığıdır. Kaşar şehrindenim, işim resim yapmaktır. Bazen bir kafes boyar, size satarım. Orada mahpus çayır kuşu, sesiyle yalnız gönlünüzü tazelesin diye. Bu bir hayal, bu bir hayal biliyorum. Tuvalim cansızdır, iyi biliyorum. Çizdiğim havuz balıksızdır. Kaşan şehrindenim. Soyum belki Hint'te bir bitkiden gelir. Belki siyah toprağından yapılmış bir çömlekten. Soyum belki de Buharalı bir fahişeden gelir. Babam kırlangıçların iki kere gelmelerinden önce, iki kardan önce, babam terastaki iki uykudan önce, babam zamanlar önce ölmüştü. Babam öldüğü zaman gökyüzü maviydi. Annem birden kalktı uykudan, kız kardeşim güzelleşti. Babam öldüğü zaman bekçilerin hepsi şairdi. Kaç kilo kavun istiyorsun diye sordum ana bana. Sordum gönül hoşluğunun gramı kaça. Babam ressamdı. Saz yapar, saz çalardı. Üstelik iyi bir hattattı. Bahçemiz bilginin gölgesindeydi. Bahçemiz duyguyla bitkinin karıştığı yerdi. Bahçemiz bakışın, aynanın ve kafesin kesiştiği noktaydı. Bahçemiz belki de yeşil saadet çemberinin bir parçasıydı. Tanrı'nın ham meyvesini çiğniyordum o gün uykuda. Suyu felsefesiz içiyor, dutu bilgisiz topluyordum. Nar dalında yarıldığında elim tutkudan bir şadırvan olurdu. Çayır kuşu şakadığında gönlüm dinleme hazzıyla yanardı. Kah yalnızlık yüzünü camın arkasına dayar, kah heyecan elini duygunun boynuna dolardı. Düşünce oyun oynardı. Bayram yağmuru gibi bir şeydi yaşam. Sığırcıklarla dolu bir çınar. Işık ve taş bebek alayıydı yaşam. Bir kucak özgürlük idi. Yaşam musiki havuzuydu o zaman. Çocuk yavaş yavaş uzaklaştı Yusufçuklar sokağından. Kendi yükümü bağlayıp hafif hayallerin şehrinden çıktım. Yüreğim Yusufçuk gurbetiyle dolu. Ben dünya misafirliğine gittim. Ben sıkıntı obasına. Ben irfan bağına. Ben bilim ışığının balkonuna gittim. Dinin basamaklarına çıktım. Şüphe sokağının sonuna kadar. Gönül doygunluğunun serin havasına. Islak sevda akşamına kadar. Ben birini görmeye gittim. Aşkın öbür ucuna. Gittim, gittim kadına kadar, lezzet ışığına kadar. Tutkunun sessizliğine, yalnızlığın kanat sesine kadar. Yer üstünde neler gördüm. Bir çocuk gördüm, ay kokluyordu. Kapısız bir kafes gördüm, içinde aydınlık kanat çırpıyordu. Bir merdiven gördüm, üzerinde aşk melekler alemine çıkıyordu. Bir kadın gördüm, havanda ışık dövüyordu. Öyle onların sofrasında ekmekti, sebzeydi, şebnem tepsisiydi, sıcak sevda kasesiydi.
bir dilenci gördüm. Çayır kuşundan bir şarkı için kapı kapı dolaşıp dileniyordu. Bir çöpçü kavun kabuğuna secde ediyordu. Bir kuzu gördüm uçurtmayı yiyordu. Bir eşek gördüm yoncayı anlıyordu. Nasihat otlağında bir inek gördüm. Doymuştu. Bir şair gördüm. Konuşurken bir zambağa siz diyordu. Bir kitap gördüm kelimeleri billurdan. Bir kağıt gördüm ilkbahardan. Müze gördüm yeşillikten uzak. Cami gördüm sudan uzak. Umutsuz bir fakih gördüm. Başucunda sorularla dolu bir testi vardı. Bir katır gördüm yazıyla yüklü. Bir deve gördüm. Nasihat ve misalin boş sepetiyle yüklü. Bir arif gördüm. Yahuyla yüklü. Aydınlık götüren bir tren gördüm. Fıkıh götüren bir tren gördüm. Nasıl da yavaş gidiyordu. Siyaset götüren bir tren gördüm. Ne de boş gidiyordu. Nilüfer tohumları ve kanarya şarkıları götüren bir tren gördüm. Ve bir uçak binlerce metre yüksekteyken penceresinden toprak göründü. Hütüt kuşunun tepeliği, kelebek kanatlarının benekleri, kurbağanın havuzdaki aksi ve yalnızlık sokağından bir sineğin geçişi, bir serçenin çınardan yere indiğindeki arayış ve güneşin ergenliği ve oyuncak bebeğin sabah ile kucaklaşması. Basamaklar şehvet serasına gidiyordu. Basamaklar içki mahzenine iniyordu. Basamaklar kırmızı gülün fesat kanununa ve hayat matematiğinin anlamına. Basamaklar aydınlanmanın damına. Basamaklar tecelli kürsüsüne gidiyordu. Aşağıda annem nehrin hatırasında çay bardaklarını yıkıyordu. Şehir görünüyordu. Büyüyen çimento, demir, taş geometrisi, güvercin taşımayan yüzlerce otobüs. Çiçekçi çiçeklerini mezata götürüyordu. İki yasemin ağacı arasına salıncak kuruyordu bir şair. Çocuğun biri okul duvarına taş atıyordu. Bir diğeri erik çekirdeğini babasının renksiz seccadesine tükürüyordu. Ve bir keçi haritadaki hazardan su içiyordu. Çamaşır ipi göründü. Sallanan bir sütyen. Bir at arabasının tekerleği, atın durmasına hasret. At, arabacının uykusuna hasret. Arabacı, ölüme hasret. Aşk göründü, dalga göründü, kar göründü, dostluk göründü. Kelime göründü, su göründü, eşyaların sudaki aksi. Kanın sıcaklığında hücrelerin serin gölgeleri. Hayatın rutubetli tarafı. Sıkıntılı doğu insanının yaratılışı. Kadın sokağında serserilik mevsimi. Mevsim sokağında yalnızlık kokusu. Yazın eli bir yelpaze gibi göründü. Tohumun çiçeğe, sarmaşığın evden eve, ayın havuza yolculuğu. Hasret çiçeğinin topraktan fışkırışı, körpe asmanın duvardan dökülüşü, şebnemin uyku köprüsü üstüne yağışı. Neşenin ölüm hendeğinden atlayışı, sözün ardında geçen hadise. Bir pencereyle ışığın savaşı, bir basamak ile güneşin büyük ayağının savaşı. Yalnızlık ile bir şarkının savaşı. Armutlarla boş bir sepetin güzel savaşı. Narla dişlerin kanlı savaşı. Nazilerle naz çiçeğinin sapının savaşı. Papağanla güzel konuşmanın savaşı. Alınla soğuk mührün savaşı. Camideki çinilerin secdeye saldırışı. Sabun köpüğünün yükselmesine rüzgarın saldırışı. Kelebek ordusunun ilaçlama programına. Yusufçuk alayının kanal işçilerine saldırışı. Kamış kalem taburunun kurşun harflere saldırışı. Kelimenin şairin çenesine saldırışı. Bir devrin fethi bir şiir eliyle. Bir bahçenin fethi bir sığırcık eliyle. Bir sokağın fethi iki selam eliyle. Bir şehrin fethi 3-4 tahta süvari eliyle.
bir bayramın fethi, iki oyuncak bebek ve bir top eliyle. Bir çıngırağın katli, ikindi yatağının başında. Bir hikayenin katli, uyku sokağının başında. Bir hüznün katli, bir şarkı emriyle. Ay ışığının katli, neonların emriyle. Bir söğüdün katli, devlet eliyle. Bir umutsuz şairin katli, bir kar çiçeği eliyle. Yeryüzü tümüyle belirdi. Yunan sokağında düzen gidiyordu. Baykuş Babil bahçelerinde ötüyor, rüzgar Hayber yamacından doğuya tarihin çer çöpünü sürüklüyordu. Durgun Negin gölünde bir kayık çiçek götürüyor, Benares'te her sokağın başında ebedi ışık yanıyordu. Halklar gördüm, şehirler gördüm, ovalar, dağlar gördüm. Suyu gördüm, toprağı gördüm. Işık ve karanlık gördüm. Bitkileri ışıkta ve bitkileri karanlıkta gördüm. Hayvanları ışıkta ve hayvanları karanlıkta gördüm. Ve insanı ışıkta ve insanı karanlıkta gördüm. Kaşan şehrindenim. Ama benim şehrim değil Kaşan. Benim şehrim kayboldu. Telaşla ve pür heyecan. Gecenin öbür tarafına bir ev yaptım. Ben bu evde kimsenin adını bilmediği nemli otlara yakınım. Bahçenin nefesini duyuyorum ve karanlığın sesini bir yapraktan düştüğünde, ağacın arkasında aydınlığın öksürük sesini, her taşın deliğinde suyun aksırığını, baharın çatısında kırlangıcın sesini ve açıp kapanan yalnızlık penceresinin saf sesini ve müphem aşkın deri değiştirmesinin temiz sesini, kanatta uçmak zevkinin toplanmasını, ruhun kendi kendini tutarken çatlamasını. Ben tutkunun adımlarını duyuyorum ve damardaki kan kanununun ayak sesini duyuyorum. Güvercinler kuyusunda seher çırpıntısı, cuma gecesinin kalp çarpıntısı, düşüncede karanfil çiçeğinin akışı, hakikatin uzaktan saf kişnemesi. Uçuşan maddenin sesini duyuyorum ve coşku sokağında inanç ayakkabısının sesini ve aşkın ıslak göz kapakları üstündeki, ergenliğin hüzünlü musikisi üstündeki, nar bahçelerinin türküsü üstündeki yağmurun sesini ve gece içinde neşe şişesinin kırılmasını. Güzelliğin kağıt gibi parçalanmasının, gurbet kasesinin rüzgardan dolup boşalmasının sesini. Ben dünyanın başlangıcına yakınım. Çiçeklerin nabzını tutuyorum. Suyun ıslak kaderine, ağacın yeşil olma adetine aşinayım. Ruhum nesnelerin tazeliklerine akar. Benim ruhum gençtir. Ruhum bazen heyecandan kekeler. Benim ruhum işsizdir. Yağmur damlalarını, duvardaki tuğlaları sayar. Ruhum bazen yol ağzında duran bir taş gibi gerçektir. Ben birbirine düşman iki çam görmedim. Gölgesini yere satan bir söğüt de görmedim. Kara ağaç kovuğunu bağışlar kargaya. Nerede bir yaprak varsa içim açılır. Afyon çiçeği yıkadı beni varoluşun selinde. Bir böcek kanadı gibi seherin ağırlığını biliyorum. Bir saksı gibi yeşerminin musikisini dinliyorum. Bir sepet dolusu meyve gibi olgunlaşmak için sabırsızlanıyorum. Uyuşukluk sınırında bir meyhane gibiyim. Deniz kenarında bir bina gibi. Ebedi dalgalardan endişeliyim. İstediğin kadar güneş, istediğin kadar bağlılık, istediğin kadar çoğalma. Ben bir elmayla hoşnudum ve bir papatyanın kokusundan. Ben bir ayna, bir saf bağlılıkla yetiniyorum. Bir balon patlasa gülmüyorum. Bir felsefe ayı ikiye bölerse gülmüyorum. Ben bıldırcın tüylerinin sesini tanıyorum. Toy kuşunun karnındaki renkleri, dağ keçisinin ayak izlerini, nerede ravent yetişir iyi biliyorum. Sığırcık ne zaman gelir, keklik ne zaman öter, şahin ne zaman ölür. Çölün uykusunda ay nedir, tutku sapındaki ölüm ve sevişmenin ağızda bıraktığı ahududu lezzeti. Yaşam, yaşam hoş bir adettir.
Yaşamın ölüm genişliğinde kanatları vardır. Aşk kadar sıçrayabilir. Yaşam, alışkanlık rafına kaldırıp unutulacak bir şey değildir. Yaşam, elin çiçek koparma isteğidir. Yaşam, turfanda siyah incirdir. Yazın ağzında buruk bir tat. Yaşam, böceğin gözünde ağacın boyutudur. Yaşam, yarasanın karanlıktaki tecrübesidir. Yaşam, bir göçmen kuşun gariplik duygusudur. Yaşam, uykunun dönemecinde bir tren düdüğüdür. Yaşam, uçak penceresinden bir bahçeyi görmektir. Füzenin uzaya fırlatıldığı haberi, ayın yalnızlığına dokunuş. Başka bir gezegende çiçek koklamak fikri. Yaşam bir tabak yıkamaktır. Yaşam sokakta bir metelik bulmaktır. Yaşam aynanın karesidir. Yaşam çiçek üstü sonsuzdur. Yaşam yer çarpı yüreğimizin çarpıntısıdır. Yaşam basit ve eşit nefesler geometrisidir. Nerede olursam olayım, gökyüzü benimdir. Pencere, fikir, hava, aşk, yeryüzü benimdir. Ne önemi var bazen büyürse gurbetin mantarları? Bilmiyorum neden at soylu hayvandır, güvercin güzeldir derler. Ve neden hiç kimse yarasayı kafese koymuyor? Yoncanın ne eksiği var kırmızı laleden? Gözleri yıkamalı, başka türlü görmeli. Kelimeleri yıkamalı, kelime rüzgar olmalı, yağmur olmalı. Şemsiyeleri kapatmalı, yağmur altında yürümeli. Düşünceleri, hatıraları yağmur altına getirmeli. Şehir bütün halkıyla yağmur altına gitmeli. Dostu yağmur altında görmeli. Aşkı yağmur altında aramalı. Yağmur altında bir kadınla sevişmeli. Yağmur altında oyun oynamalı. Yağmur altında yazmalı, konuşmalı. Nilüfer dikmeli. Yaşam sürekli ıslanmaktır. Yaşam şimdi havuzunda suya girmektir. Çıkaralım giysileri. Suya bir adım var. Aydınlığı tadalım. Bir köy gecesini, ahunun uykusunu tartalım. Leylek yuvasının sıcaklığını hissedelim. Çimenlerin kanununu çiğnemeyelim. Bağ bozumunu tadalım. Ve eğer ay çıkarsa ağzımızı açalım. Ve gecenin uğursuz olduğunu söylemeyelim. Ateş böceğinin bahçenin bilgeliğinden yoksun olduğunu sanmayalım. Sepeti getirelim. Biraz kırmızı, biraz yeşil toplayalım. Sabahları ekmekle ebe gümeci yiyelim. Her sözün başında bir fidan, iki hece arasında sessizlik tohumu ekelim. İçinde rüzgar esmeyen kitabı okumayalım. Ve içinde ıslak şebnem yüzeyi olmayan kitabı, hücreleri canlı olmayan kitabı okumayalım ve sineğin tabiatın parmağından uçmasını istemeyelim. Ve panterin yaratılış kapısından dışarı çıkmasını. Ve eğer solucanlar öldüyse, yaşamda bir şeyin eksildiğini bilelim. Eğer ağaç biti yoksa, ağaç kanunları zarar görmüştür. Ve eğer ölüm olmasaydı, neyin peşine koşacaktık? Ve eğer ışık olmasaydı, uçuşun mantığı değişecekti. Ve mercandan önce denizlerin düşüncelerinde boşluk vardı. Ve neredeyiz diye sormayalım. Hastanenin taze çiçeklerini koklayalım. Ve geleceğin fıskiyesi nerede diye sormayalım. Ve neden hakikatin kalbi mavidir diye. Ve dedelerimizin esintileri nasıl, geceleri nasıldı diye sormayalım. Geçmiş artık canlı değil. Geçmişte kuş çakmıyor. Geçmişte rüzgar esmiyor. Geçmişte çamın yeşil penceresi kapalı. Geçmişte bütün kağıt fırıldakların yüzü tozlu. Geçmişte tarihin yorgunluğu kaldı. Geçmiş dalganın hatırasında. Sahile vurmuş hareketsiz soğuk sedeflerdir. Deniz kıyısına gidelim. Sulara ağ atalım. Suların tazeliğini çekelim. Yerden bir çakıl taşı alıp var olmanın ağırlığını hissedelim. Eğer ateşimiz çıkarsa ay ışığına söylenmeyelim. Bazen ateşim varken ayın aşağı indiğini görürüm. Elimin melekler katına eriştiğini, ispinozun daha iyi öttüğünü, ayağımdaki yara yerin inişli çıkışlı olduğunu öğretti bana.
Çiçeğin hacmi kaç misline çıktı hasta yatağımda. Daha da büyüdü turuncun sapı, fenerin ışığı. Ve ölümden korkmayalım. Ölüm güvercinin sonu değildir. Bir cırcır böceğinin ters dönmesi ölüm değildir. Ölüm akasyanın aklından geçer. Ölüm düşüncenin güzel ikliminde yaşar. Ölüm köy gecesi derinliğinde sabahı anlatır. Ölüm üzüm salkımı ile gelir ağzımıza. Ölüm gırtlağın kızıl hançeresinde fısıldaşır. Ölüm kelebek kanatlarındaki güzellikten sorumludur. Ölüm bazen reyhan koparır. Ölüm bazen vodka içer. Bazen gölgede oturur ve bize bakar. Ve hepimiz lezzetin ciğerinin ölüm oksijeni ile dolu olduğunu biliriz. Çitlerin arkasında yaşayan sesi var kaderin. Yüzünü kapıyı kapatmayalım. Perdeyi açalım. Bırakalım duygular soluk alsın. Bırakalım ergenlik her ağacın altında yuva kursun. Bırakalım içgüdü oyun oynasın. Yalın ayak mevsimlerin peşinde, çiçeklerin üstünde uçsun. Bırakalım yalnızlık, türkü söylesin, bir şeyler yazsın, sokaklara çıksın. İçten olalım, içten olalım. Bankada da, bir ağacın altında da içten olalım. Bizim işimiz değil kırmızı gülün sırrını anlamak. Bizim işimiz belki de kırmızı gülün büyüsünde yüzmektir. Bilimin ötesine çadır kuralım. Bir yaprağın cezbesiyle elimizi yıkayıp sofraya oturalım. Sabah güneş doğarken doğalım. Heyecanları serbest bırakalım. Uzayın, rengin, sesin, pencerenin anlamını tazeleyelim. Varlığın iki hecesi arasına gökyüzünü yerleştirelim. İçimizi ebediyetle doldurup boşaltalım. Bilimin yükünü kırlangıçların sırtından alıp yere koyalım. Bulutların, çınarın, sivrisineğin, yazın ismini geri alalım. Sevdayı, yağmurun ıslak basamaklarından yükseltelim. Kapıyı insana ve ışığa ve bitkiye ve böceğe açalım. Bizim işimiz belki de nilüfer çiçeği ve çağımız arasında hakikat şarkısının peşinde koşmaktır.